Aṱaleli mutshela tshina ngavhela. Ho dzhena muṱhannga wa tshedzedza. Muṱhannga sa si tshambo nṱha ḽiṅwe. Vheni vhagagadeli. Ya ndo vha ndo vha tambela dzomo ḽa Venḓa kha luṱa lwa u thoma musi ri tshi khou khunyeledza mbekanyamushumo ya luṱa lwa u thoma vhurendi. Sa zwino hafhanoni ndo vha tswela nyana mulalo treke kana vhurendi ano pfhi mulalo nga dzomo ḽa Venḓa, fhedziha ri ḓo vha pfarele nga maanḓa, a si dzomo ḽa Venḓa. Treke mulalo ndi treke u bva kha murendi washu ane khou bva u bvisa album ine ya khou vhidzwa nga Ndavhuko, ndi ene Venḓa Boy Poet. Venḓa Boy Poet ndi ene ane ndo vha tswela track yawe zwiṱukunyana uri vha thetshelese uri hu khou itea mini. Fhedziha zwa zwino hafhanoni ri naye muyani rolling, ri naye hafhanoni muyani rolling, lune musi ri tshi khou ita nyambedzano ine ri ḓo vha ri naye hafhanoni zwa zwino. Vha thetshelesi rolling ndi naye hafhanoni zwa zwino hafhanoni, a vha ri ndi vha Khaleli ko dzhena tshina naila. Khaleli ko dzhena tshina ngavhela. Ho dzhena muṱhannga wa tshedzedza. Muṱhannga sa si tshambo nṱha ḽiṅwe. Ya track ine nda khou vha tambela ndi Mulalo, Venḓa Boy Poet, ndi track ine ya ndi funa nga maanḓa. I track ndi track ya vhurendi, ndo zwo humbula mbekanyamushumo ino ndi ya vhurendi. Ndi naye hafhanoni muyeni washu rolling, ni ri mini rolling? Nda vhashu na vhathetshelesi, nṋe ndo takala. Na riṋe ro takala nga maanḓa hafha tshiṱitshini. Ya ndi a takala nga maanḓa musi ndi tshi khou vhidza heḽi dzina rolling. Rolling, musi ri tshi khou amba rolling kana ri tshi khou vhidza rolling, ri vha ri tshi khou amba nga ha nnyi, a no bva gai zwavhuḓi vhuḓi? Muthu o no pfi Rolling Mudau ndi muthu ane a wanala Masia hafhaḽa Tshiphusini. Ndi ṅwana wa baba hanefhaḽa Masia Tshiphusini, ndi muṅwali wa dzibugu, ndi iṅwe nḓila na ane ndi a zwi tama uri ndi vhe murendi. Ya ndi zwavhuḓi nga maanḓa. Hone muṅwali wa dzibugu hedzinoni dzine ndi bugu ḓe dzine na ṅwala dzone rolling? Bugu dzine nda dzi ṅwala nga maanḓa nga maanḓa ndi dzibugu dza tshiisimane, English, dza story, short stories, nda dovha nda vha hafhu nda vha storyteller, nda dovha hafhu nda vha motivational speaker, but ndi khou ḓi tou thoma fhasi lune ndi khou ṱoḓa u ḓi alusa nga nṋe muṋe. Ya ni khou fara yone nḓila hafhanoni lune ya ndi zwifhio zwiṱukuṱuku zwine na nga amba uri khamusi kha heḽi gundo ḽe na ḽi fara ni khou ṱangana nazwo zwine zwa khou ita uri khamusi zwi ni kule maanḓa, naho ni sa khou tenda u kulea maanḓa, ngori ndi khou zwi pfa zwori ndi khou amba na muthu ane ha khou tenda u kulea maanḓa, fhedziha ndi dzifhio challenges dzine na vha ni tshi khou ṱangana nadzo kha iyi nḓila ya u ya kha gundo ḽaṋu ḽo vha motivator, ḽa u vha muṅwali wa dzibugu? Ya ndo pfa ni tshi khou amba na zwone ni ṱoḓa u vha murendi. Ya ndi dzifhio challenges dzine na khou ṱangana nadzo kha iḽi gondo? Ndi khou livhuwa. Nṋe challenge dzine nda ṱangana nadzo nga maanḓa ndi musi ndo dzula hayani, nga maanḓa thi vha vhona ahuna murendi kana muimbi ane anga sokou ṅwala tshithu a songo vhona kana a songo ḽora. Ndi a ri ndo dzula ḽiṅwe ḓuvha nda sedza vhutshilo ho no khou tshilwa nga vhaswa vha maḓuvha ano, nda ḓi vhudza na zwori hovhu vhutshilo a vhu tsha vha hone. Vhaswa vho no dzhena nga maanḓa, vho no ḓi nga funguvhu heḽia ḽo ri a thi laiwi ḽa dzhena ḽa fhira muḓi ḽo kovhela, lune ndi dzula fhasi. Challenge ine nda khou ṱangana ndi ya uri vhaswa vha maḓuvha ano a vha tsha ita zwe zwa zwi tshi itiwa kale, a vha tsha ṱoḓa vhutshilo havhuḓi, vha vho ḓi dzhenisa kha zwikambi na zwidzidzivhadzi. So nṋe u ya nga nṋe u vhuya nda thoma heḽi gundo ḽa ndi tshi tou thoma u vha motivational speaker, ndo ḓi vhudza nazwo ndi na muloro wo nyaga u shandukisa lushaka luswa uri vha ḓo kona u vha na mbonela phanḓa na zwine vha khou ṱoḓa zwone vhutshiloni. Ya ndi zwavhuḓi nga maanḓa. Zwino ndi zwifhio zwine na nga to amba uri hezwinoni ndi zwone khamusi zwine no zwi sedzesa musi ni tshi khou motivate vhathu, khamusi no vhidziwa hanefho hune na vha no vhidziwa hone, ndi zwifhio zwine na zwi sedzesa nga maanḓa ngo to angaredza? Ndi khou livhuwa. Nṋe ndi nga tori zwine nda sedzesa zwone ndi zwinzhi nga maanḓa, fhedzi a thi nga ḓo zwi amba ngori nda to amba ḽi nga kovhela. Fhedzi ndi nga ri zwine nda vha ndo sedzesa zwone vhutshiloni kana hanefha mashangoni ndi tshi khou tshimbila ndi tshi khou motivate vhana vha zwikolo dzikerekeni hanefha, ndi nga maanḓa ndi motivate dzi youth nga maanḓa. Ndi vha ndo sedza uri vhaswa vha kone u ḓivha uri vhutshiloni vha khou ṱoḓa mini, ngauri Yo thoma ine ya ri no plant grows without seed. Una muthu o mela u sina mbeu. Ndi nyaka uri vhaswa a huna tshithu tshine nga ni no abela. A huna tshithu u amba a luimbo lu lwa Venḓa ḽi surrender uri vuwa uyo shuma. Uya uri vuwa uyo shuma ngori a huna na tshithihi tshine tsha ḓo ḓela wo dzula. Tshelede a ina vhudindi kana a ino pfi ndi yo bva mulindi kana ndi yo ita mini. Tshiṅwe na tshiṅwe ndi tshelede. Vhutshiloni tshiṅwe muṋe uri u bvelele ndi uri iwe muṋe u ḓi itele tshithu, a i u lindele muṅwe muthu a tshi itele. Vha zwa vha badi u vhudza muṅwe muthu uri boso nga maanḓa. Ya nga maanḓa. Ya ndi pfa vhathu vhanzhi khamusi vha tshi khou motivate vhaswa nga maanḓa, vha amba uri ni songo ita thumbu, he ni songo ita zwo dzhola. Aya mafhungo ini na ini izwi ni tshi motivate ni a ḓi a amba kana ini ni mbo ḓi zwi litshela vhaṅwe na ndi hezwi zwa uri muthu a songo ita thumbu, he songo dzhola, songo ita mini, khamusi ndi zwa vhaṅwe, kana na ini ni a ḓi zwi amba? Okay, a vha ri nṋe ndi zwi vhee nga nḓila heyi. Nṋe ndi nga tori ndi muswa na nṋe ndi khou ḓivha muswa, ndi khou ḓivha tshikoloni, fhedzi ndi muswa ane avha uri a fani na vhaṅwe vhaswa nga iṅwe nḓila. Like ndi khou zama uri nṋe hezwinoni zwine hayo maipfi ane vha khou amba hone ndi kanda mipfa, ndi kanda hone. Fhedzi ndi ḓi vhudza na zwori mini, a thi khou ṱoḓa uri vha nge nṋe, fhedzi nṋe like so ndi muthu ndi khou tshila, ndi nga si vhudze muthu na zwori a songo ita tshithu ngeno nṋe ndi khou tshi ita, ngori nṋe nṋe ndi khou ḓivha muswa, vha khou zwi vhona. Ndi ngoho. So ndi nga ḓi vha ṱalutshedza uri hetshi ni songo ita, fhedzi ndi a kanda khaḽo uri ni songo dzhola, ni songo ita dzithumbu, ngauri thumbu i nga si ni ise fhethu. Thoma ni fhedze tshikolo, ni vhe na zwanu, ndi hone ni tshi ḓo kona u vha na ṅwana ane a vha uri o pulaneliwa, ngori maḓuvha ano vhathu vha ita thumbu kana ṅwana vha songo pulana. Ha ḓovha vhukatini ha ḓovha na thambulo vhukati, ende thambulo vhukati a si yavhuḓi. Ndi khwine tshivhi tshaṋu, ndi khwine tshivhi tshaṋu tshi vhe u fela, ari ndi khwine zwivhuya zwaṋu hu vhe u fela vhupfumini, hai ni vhe na tshivhi tshine tsha vha uri ni ḓo fela vhushaini. Ya ho no fhela minete ya 25 u bva kha awara ya vhusumbe. Ri khou ḓivha kha Venḓa List FM, ri naye muyeni washu Rolling Vho Mupfa a tshi khou amba fhanoni. Ndi motivator, ndi muṅwali, ya ndi muthu ane ya ndi muswa o fhambana na vhaṅwe, ngori ndi muswa ane o ḓiimisela nga maanḓa kha seli ḽa u bvelela. Rolling nda khamusi ni nga to ṱalutshedza vhathetshelesi ndi ngafhi na ngafhi hone khamusi na ya hone ni tshi motivator, kana zwi to bva kha uri no vhidziwa gai? Nṋe tshiṅwe tshifhinga ngori na nṋe ndi khou tou thoma, ndi a ita hezwi zwa ṅwala dzi proposal letter. Ndi a ṅwala proposal letter nda i isa hafho ho no pfi khou ya hone, nga maanḓa dzi kerekeni kana zwikoloni. Nga maanḓa ndi khou trendesa nga maanḓa dzi kerekeni, ngori dzi kerekeni ho ḓalesa nga maanḓa vhaswa vhanzhi nga maanḓa vhane vha ya funesa zwithu. Nga ṅwenda ndi khou to amba uri hu tshi pfi kerekeni hu ṱoḓea mini, vha ṱoḓa uri vha thetshelese. Ṅwana wa tshikolo ndi nga si ri a ite nthu, a thetshelese, nga ndavha uri ṅwana wa tshikolo a pfha uri zwithu a zwi khou munyanyula, u a ita zwiḽa zwo zwi thudzela kule. Fhedzi ndi nga tamela u amba uri ṋamusi ndo invitiwa fhethu kana zwikoloni, ndi a uri ndi ye ndi vha thuse nga u sumbedza ṅwana wavho kana huṅwe fhethu na dzi phathini. Ndi a ḓi a thi dzi phathini nahone hu a ḓalesa vhathu vhaswa. Ya ndi a ḓi ya nda ḓi ri ari vha a ḓi invite kana vha nthamba uri ndi ḓe ndi vha gaidele ṅwana wavho uri a kone u ḓivha nḓila ya matshelo, uri matshelo u kone u ṱahulela zwifhio, ngori hu na nḓila mbili vhutshiloni lune you cannot diverge them both, you cannot walk them both, only one will pass. Ya khamusi ndi dzifhio namba founu kana ndi ngafhi hune vhathetshelesi vha nga ni kwama hone musi vha tshi khou ṱoḓa u motivateliwa vhana, vha tshi khou ṱoḓa bugu dzaṋu, vha tshi khou ṱoḓa khamusi u ḓivha zwinzhi nga ha Rolling, ndi dzifhio ndi kana ndi ngafhi hune vha nga ni kwama hone Rolling? Okay, ndi khou takala nga maanḓa uri vhathu vha kone u ḓivha na zwori vha nga ngwana gai. Nṋe ndi wanala hafhaḽa kha WhatsApp kana kha call kha number phone dzine dza ri 060 60 18909. Ndi ḓo dovholosa hafho futhi 0 60 18909. Ni nga dzi dovholosa nyana, no vha no khathakhatha nyana zwiṱuku. Ndi 060 060 60 60 18909 18909. Nda na hanefhaḽa kha siaṱari ḽa Facebook vha nga ngwana kha Osa Rolling. Osa Rolling hele yo imelwa uri muṅwali ane avha Osa Rolling, lune vha nga vhona hanefhaḽa na inbox na page yanga ine apfi Osa Rolling Mudau, ndi ḓo ḓi thusana hanefhaḽa, ndi hone vha tshi ḓo kona u ḓivha information nnzhi nga nṋe Rolling uri ri khou tshimbilisa. Ya Rolling, musi a huna musi ri tshi khou isa phanḓa na nyambedzano yashu, nga dzi seconds dzi gathi ni nga to ṱalutshedza kharali hu hone hafhanoni kha dzi YouTube hune khamusi vha thetshelesi vha nga ni fara hone, khamusi vha pfa dziṅwe dzi motivation, kharali hu hone ni nga bvisela khagala. Hai, na luthihi a u thu vha hone, ndi shavho vha zwifhela. Kha hu vhe hone Rolling, uri vhathetshelesi vha kone u wana hezwi zwithu online. Vhaswa vha ano maḓuvha ndi vhathu vha u funesa dzi online, dzi founu, vha hoṱhe vha khou puṱedza dzi founu, zwino vha ḓi tshimbila vha tshi khou ni thetshelesa Rolling. Ndaa. Nga minete khamusi mivhili miraru hanefha, nṋe ndi khou ni fha tshifhinga tshine na vha ni khou tou motivator vhaswa nga ṱhoho ine ini muṋe ni khou tou ḓivhetshela. Okay, ndi khou livhuwa muhashi. So ine ya zwino ya motivation ndi ya heyi ye nda yamba uri no plant grows without seed. Ndi nga tori vhaswa, ahuna tshithu tshi vhutshiloni tshine ni nga tshi ita hu sathu thoma bvelela tshithu. In life, if you need something, just work for it and never and vha songo tenda muṅwe muthu a tshi vha tsitsela fhasi nga zwine vhone vha khou ṱoḓa zwone. Khare vhone vha tshi khou ṱoḓa zwivhuya kana vha khou ṱoḓa zwithu zwavhuḓi, vha songo ṱoḓa u tsitela muṅwe muthu, ngori muthu ahuna muthu ane a ṱoḓa tsha muṅwe tshi tshi naka vhutshiloni. Fhedzi kharali tshavho tshithu tshi tshi naka, kha vha nge donngi yo ambariwa makilapisi ine a i vhoni zwa nga matungo, i khou vhona zwa phanḓa fhedzi, lune a vha lingedza uri na musi vha tshi nga vha khou tshimbila ḽi boḓelo vha tshi khou ḽi vhona badani, kha vha ḽi raye nangwe ḽi tshi vhavha kana ḽi gudisani, kana i thavha i ndapfu, kha vha i gonye vha i namele u swika vha tshi swika hune vha khou ya hone, ngauri a huna tshithu tshine tsha nga sokou itea hu sina zwo iteaho u thoma. Ende futhi ndi nga tori vhutshiloni tshiṅwe na tshiṅwe tshi ḓa nga iwe muṋe wa to ḓi itela. Ende vhutshiloni a huna muthu ane, like nṋe, u ya nga ha nṋe, uri ndi ḓi wane uri ndi muṅwali ndi nga musi ndi tshi khou ṅwala. Ndo thoma zwithu ndi tshe muṱuku, ndi nga 2012 ndo pulana heyi bugu ine yapfhi No Plan Grows Without Seeds, but nda ndi sa khou u pulana na zwori ndi ḓo ṅwala bugu, nda ndi khou pulana uri tshiimiswa tshi no pfi No Plan Grows Without Seeds, ngori nda ndi na pulani na bono na muhumbulo uri ndi khou ḓo itisa hani. Tshiṅwe na tshiṅwe tshine tsha amba nga tshiisimane ndi nga tori there is no visionized person, ahuna muthu o fuwa vhuṱali a si na pulani. Pulane i hune ha vha na vhuṱali. Like ndo ri ndi tshi zwi wanulusa hezwi na zwori ndi a kona u ṅwala, nda hasila nga maanḓa, nda struggle nga maanḓa uri ndi wane dzi publisher, dzi sponsors, ndi wane dzi vhathu vhane vha nga kona u thusa ngo kona u ḓivha na zwori ndi khou ṱoḓa mini vhutshiloni. Then tsha vho no nthusa vhaḽa vhathu, na nṋe muṋe nda ri mini, a vha ri ndi sedze na zwori vhutshiloni nṋe muṋe zwithu ndi ḓo zwi kona ndi ndoṱhe naa, ngori na musi hu na phuphu ine ya ḓi imisa yoṱhe ine a iwi, havha na phuphu ine ya kona u imisa tshiṅwe tshithu. Fhedzi nṋe ndo ṱoḓa dzi phuphu uri dzi kone u nyimisa, nṋe muṋe ndi kone u vha phuphu ine ya kona uri ya ima i yoṱhe, ya kona u bveledza zwiṅwe zwithu, lune nṋe vhutshiloni lupfumo ndi khou lu vhonela phanḓa na musi ndi sathu vha. Muthu khare o dzula a songo vha na stress tsho uri he ndo ṱaliwa, he nga vhutshiloni zwi khou itisani. Kha vhe na stress tsho uri matshelo ndi khou pulana mini, kana matshelo ndi khou tama u bveledza zwifhio. Vha khou zwi vhona? Ya, ndi zwavhuḓi nga maanḓa, Rolling. Ya motivation hoyunoni waṋu, ndi khou pfha uri ya na nṋe ndo motivatea nga maanḓa, na vhathetshelesi afho nnḓa vho motivatea nga maanḓa. Ndi a tenda vha ḓo ni vhidza fhethu hune vha vha tshi khou ṱoḓa u motivateliwa vhana vhavho, vha tshi khou ṱoḓa u motivatiwa, khathihi na u ṱoḓa khamusi dzibugu dzaṋu. Ni nga to dovholola namba founu, uri musi vhathetshelesi vha tshi khou ṱoḓa u ni fara kha namba founu kana vha tshi khou ṱoḓa u ni vhidza uri ni motivate, vha nga to zwi itisa hani no ḓivha zwinzhi nga ha ini? Ndi ḓo dovholosa hafho futhi, muthetshelesi, ndi khou livhuwa. Ndi nga ri vha nga ngwana kha WhatsApp hanefhaḽa na kha call, ndi nomboro nthihi ine ya ri 060 060 60 60 18909. 18909. Ndi a dzi dovholosa hafho futhi uri vha kone u thetshelesa futhi. Ya, ni nga dovholola nga maanḓa, Rolling. 060 60.